War bis elo eng flott Erfarung, lauter léif Leit an och ganz sympathesch Leit. Gëschter den Owend hu mer zimmlech vill geschwat, also mir net, mir hunn éischter nogelauschtert an dann eigentlech war et, jo mir hu giess den Owend nach an da si mer schlofe gaang. Also haut de Moien ware mer jo an enger Katechees an et war zimmlech laang, 3 Stonnen an eng hallef, mee mir haten och eng kleng Paus dotëschent, eng hallef Stonn, jo. An elo hate mer Work Workshops, sou Atelieren an do gouf da bëssi iwwer Brasilie geschwat ënner anerem. An momentan ass ganz gutt Wieder an mir sëtzen einfach hei op der Wiss an mir schwätze mat deene léif Leit. Wenn man diese Christus-Nachfolge allein machen möchte, weil man sozusagen den spirituellen Held spielen möchte. Und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Mee ech erwaarden awer, dass et ganz flott gëtt. Et wäert awer, ech fannen, et wäert interessant sinn, emol ze gesi wéi déi Leit do liewen. Si wäerte jo net an deem Wuelstand liewe wéi mir hei an dat wäert schonn interessant sinn. Dann hoffen ech awer och eng schéi Stad ze gesinn an an nei Leit kennenzeléieren. Voilà, et ass d'Journée mondiale de la jeunesse, also ech mengen do wäerte mer bestëmmt op vill aner Natiounen zoutreffen an jo, ech hoffen einfach, dass mer och, dass mer als Persoun weiderentwéckelen einfach, jo.